Allinchamusqa pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Binomio de Oro de América nisqata, imarayku kay suscriptor Tobey Manrique nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay suyu Colombiamanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta takiymantawan, chayman hina chay yachay hap'ikusun. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la banda Binomio de Oro de América a petición del suscriptor Tobey Manrique. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos colombianos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción. La canción que vamos a escuchar es Hoy me di cuenta. En quechua sería Kunan p'unchaypi mujyakorqani. Y como siempre, lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina qankuna sientikusqaykichista qhelqemuychis yachasqaykichista, chayman hina noqa ñawirisaq chay chaskisniykichista, chayman hinataq qhelqemusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Vamos a ver de qué se trata el vídeo. Hoy me di cuenta, Binomio de Oro de América. Veremos qué ritmo es. Una cumbia. Hoy me di Vallenato. cuenta que no estás conmigo. Y recuerdo tu espalda en el largo camino. Hoy me di cuenta que ya no es lo mismo. Y recuerdo tus frases y no te han dolido. Qué difícil la situación de esta canción. ¿Por qué? Porque se trata de amor, como ustedes ya saben y se han dado cuenta, yo creo, por lo que dicen. Al mismo tiempo decir que el amor sigue haciendo su trabajo, los únicos que no sabemos lo que queremos somos nosotros. Nos complicamos nosotros mismos. A ver, ¿ustedes qué opinan? Vamos a seguir escuchando y a ver qué es lo que nos siguen cantando. Binomio de Oro de América. Una cumbia muy bonita. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarishankichis kay takiy kasan mana khuyakuyman imarayku. Wakin runas khuyakunku warmita uqharita chayman hina mana yachankuchu. Astawan ñawpaqman imatachus munanku chayman hina t'akanaqakunku. Chayman hina kunan llakipi kawsanku. Kunan uyarina ima nispachus takimullankupuni kay Binomio de Oro de América nisqa. Kunan uyarina. No recogiste nada, no preguntaste nada, ay, pero te llevaste hasta mi mirada. Y aunque quiera ocultar lo que siento, es difícil pero lo acepto. Se va el viento y la noche, y al llegar el día, tú también. Es una cumbia melancólica, se puede decir, un vallenato melancólico al mismo tiempo. Uf, aquellas personas que han amado y escuchan esta canción, yo creo que desean tomar unas cuantas chelitas, como dicen, para tratar de seguir olvidando ese amor. Es doloroso, no sé ustedes qué dicen, pero para mí lo importante es que si has amado y no te corresponden, simplemente deja que se vayan y empiecen otra vez a amar. Siempre y cuando, si su corazón ha cicatrizado y está vacío. Llajtamasis, qankuna uyarishawankichis imatachus nimuni chayta. Yachankichis, sí, wakinkuna khuyakuytan uj warmita uj qharita, mana uj munakunchu ni mana ni munanchu, chayman hina llakipi kawsakunku. Qankuna mana qhipakunaykichischu tiyan chay hina qhariswan ni chay hina warmiswan. Qankuna t'iriyachiychis sunquykichista, sanuyachikuychis, chayman hina watiqman munakunkichisman, watiqmanta waj kawsay waj munayta sunquykichisman apankichisman niyman. Kunan uyarinallapuni. Te fuiste en una nube blanca sin mirar atrás. Dibujaste un arco iris con sabor a mar. Cuánto, cuánto, cuánto te amo. Cuánto, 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 cuánto yo te amo. A veces todo lo que pasa en el transcurso de las relaciones no es culpa solamente de uno, es culpa de dos. Una relación siempre es de dos. Uno solo no puede hacer una relación. Muchas personas echan la culpa a la otra persona. Creo que cada uno de las personas que están en una relación tienen que comunicarse y decir lo que quieren. Porque si no hay comunicación, no creo que funcione la relación y tampoco cualquier otra amistad, ¿no? Noqa nini llajtamasis, wakinkuna kawsayninkupi kay khuyayninwan, sumaq qallarinku. Chayman hina kawsakunku watasta, chayman hina uj nin manaña munakuykichu, ujtaj imarayku yachay munani, ujtaj nimani munanchu. Wakinkuna ma parlankuchu imatachus mana munanku uj warmimanta, uj qharimanta. Chayman hina wakinkuna kawsakunku sumaqllata. Niapis uj p'unchay hamunku ninku manaña munakuykichu. Ujtaj ima ninki, ima nishawanki, nispa. Ninawayki karqa imapitaq noqa pantani qan ninawayki karqa, nispa. Wakinkunata mana ch'in kanku. Qankuna ma ch'in kanaykichischu tiyan, parlarikunaykichis tiyan, ninaykichis tiyan. Munasqay kayta mana munanichu, kayta munani. Chayman hina ñawpaqman rinkichisman kay khuyakuywan, Kunan uyarinallapuni. Para esa mujer tan linda que yo la quiero con todo el alma, la única esperanza mía. Muchos hacen eso, ¿no? Para olvidar, a doblar el codo. Tanto hombres como mujeres. Hoy me di cuenta lo necio que he sido y veo tu silueta en el largo camino. No prometiste nada, no me dijiste nada, ay, pero te llevaste hasta mi mirada. Ay, hombres y mujeres sienten lo mismo. La intensidad es la diferencia. Otros aman más, otros menos, otros simplemente van por interés, así de claro. Pero cuando uno ama, yo creo que es doloroso. No puedo decir otra cosa porque ustedes, yo creo que saben mejor que yo qué es el amor, porque ustedes han vivido ya, yo creo que son personas mayores, igual que yo. No tenemos las mismas experiencias. Cada uno vive de diferente manera y cada uno estamos educados de diferente manera. Entonces no podemos generalizar tampoco. Simplemente yo puedo decir, dejen ir a aquellas personas que no les quieran. No pierdan su tiempo. Noqa nini llajtamasis kay Qhawarispa kay takiyta uyarispa, imata niykichisman, imarayku? Qankuna qhatuchisña kankichis, qankuna yachankichisña imaynachus khuyakuy, munakuy, chayman hina kawsakunkichis. Noqapis sapa uj waj hina kawsaynin. Imarayku sapa uj waj yachayniyuq yawar ayllunchispi waj hina yachachiwanchis tatanchis, mamanchis. Chayman hina yachasqanchista hatunpi sawarakunchis, chayman hina kawsakunchis, chayman hinataq kawsayninchis. Yawar ayllunchispi tatanchis, mamanchis munakurqanku, khuyakurqanku, sumaq kawsay aparqurqanku, chay hina ruwasunchis. Mana kanchu chayqa chay yawar ayllunpi tataykichispata kikin qankuna ruwankichis. Chayraykus qankuna yachanaykichis tiyan imachus khuyakuy, munakuy chantapis. Mana munasuqtin saqerapuychis, chayllani riman. Kunan uyarina. Y aunque quiero ocultar lo que siento, es difícil pero lo acepto. Se va el viento y la noche, y al llegar el día, tú también te fuiste en una nube blanca sin mirar atrás. Dibujaste un arco iris con sabor a mar. Cuánto, cuánto, cuánto te amo. Cuánto, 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 cuánto yo te amo. Tan, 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 tan. ¿Cuántos de ustedes amaron así? Yo creo que todos en general. Nadie se libra de un amor así. A ver, ¿ustedes qué opinan? Comenten, ¿no? Yo creo que hoy me di cuenta, hoy me di cuenta, muchas veces usan esa frase, muchas de las personas que a veces, y a veces simplemente se acaba el amor. Noqani nillaqtamasis nima, kunan p'unchaypi muyakurqani nima, imarayku. Ichapis hinata warmiyki, qhariyki churasunki umaykiman, ichapis wasancharpasunki, chayta ninki kunan p'unchaypi rikhuyki, kunanmanta manaña munaykichu nispaqa, ninchis. Chay hina runata saqarana, t'akarana, chayman hina ayqina chay hina runasmantaqa. Ma hina runasman qhipakunachu, qankuna yachankichis, kunan uyarina. Chayman chantapis nini, tukuy kay kawsaypi imaynatachus kay takiypi nimu hina kawsakunchis. Kunan uyarina. Bueno, así hemos terminado de ver la canción. Hoy me di cuenta. ¿Ustedes qué? ¿Se dieron cuenta de algo o no? Espero que sí. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a escuchar. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Binomio de Oro de América. Si fuese el canal ya saben qué es lo que les pido, ¿no? Como siempre. Y también comenten, ustedes opinen sobre la canción o sobre lo que ustedes han sentido o pensado con respecto a la canción. Noqani llaqtamasis kay uyarikunchis kay hina llaki takiy noqanima imarayku kay hina khuyakuymanta kunan p'unchaypi parlarinchis ninchisman, Chayman hina qankuna imatachus t'ukunkichis, imatachus sientekunkichis chayta qillqarimuychis. Chayman jinataj noqa nini kay link kay maypichus kay canal qhawarisanchis qankuna rinaykichispaq qhawarikamunaykichispaq qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikuychis. Imarayku mana canalninchu kay binomio de oro de América nisqamanta, sino ñapis mañaykichisman suscribikunaykichista qhalqarikunaykichista. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis waj videopi tinkusun, ama qhipakuychichu. Qhelqamuychis tukuy yachasqaykichista kay kamalla.